Usaha ka'dinto jihad fi sabilillah. Ta' sukses, ta' hasèl. Abdhina narèma, tapè lagghu' introspeksi. Jangan-jangan bâri' jhughân accèn ghâllu, pan bâdâ mellè sakalèyan, pas ta' mellè polè sè laèn. Mateppa' kèya, reseppa pateppa', usaha polè. La pagghun ta' nyaman, pagghun ta' hasèl. Alallah. Alallah. Ta' kèra matè manossa nèka, sè pentèng usaha. Adâ'-adâ' manossa ka'dinto ta' tangghung rejekkèna. Sè pentèng endâ' usaha. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rata-rata ulama tafsir adhâbu, "Min dabbah," bânnè hèwan. Sè èkamaksod, "ma dabba fil ardi," sè bâdâ neng. Dhâddhi, jangan kemudian nemmo hadis ka'dinto kaulâ bân sampèyan loppa tentang keterangan ulama tentang al-akhdhu bil asbab, tentang parèntana Allah, "Fa idza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah," bân salanjutna, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Azamta, yakni bânnè coma azam anu nèka usaha. Karena manabi sala memahami ka'dinto, wah, neng, iyâ kan ca'na Allah kabbhi, kana. Iyâ, ca'na Allah kabbhi, sapa ta' tao jâ' ca'na Allah kabbhi. Kèng mon ta' alako, kakè su'ul adab. Jâ' la orèng adu'a, orèng la mènta ka Allah, ghi' ngoca' ca'na Allah kabbhi, pas tèdung. Itu kan, Sayyidina Umar èdhâbuwi, bâdâ orèng mennang neng masjid ta' war-kalowar, tasbih sè èkotor, pas èdu'aaghi, "Ya Allah, rizqan halalan katsiran thayyiban." Mon rejekkè sè halal cè' bânnya', sè halal, sè ghus-bhâghus, sè saè. Napa dhâbuna Sayyidina Umar? "Inqali'." Inqali' nèka jâgâ bân bhâdhân. "Idhhab ila suq fa inna sama'a la tumtiru dhahaban." Mangkat ka pasar alako. Langngè' ta' kèra ojhân emmas. Langngè' ta' kèra emmas. Usaha ghâllu. Hasèl ta' hasèl? Bâdâ remma. Ca'na Allah kabbhi. Èngghi mon la marè ausaha, ca'na Allah kabbhi. Dhâddhi tennang, odi'. Ta' dem-drendem. Lagghu' usaha polè mèkkèr. Ta' hasèl lem-malem, iyâ la santai polè, ta' ruwet. La aroko', ta' nosè ka roko', adâ iyâ la pas asuwèl. Iyâ, maksod la neng-neng, maksod ta' usaha ruwet. Iyâ, bânnè soro awèl-suwèlan, iyâ, ibadah, masemma dâ' Allah. Dhâddhi abâ' nèka alako bentuk ubudiyah ka Allah. Abâ' alako bentuk ubudiyah ka Allah. Engko' kabulâ. Karna èpakon usaha, usaha. Engko' rèya maqam tajrid, apa engko' jiyâ maqam bânnè tajrid? Maqam, yakni andi' tangghungan. Oh, bânnè maqam tajrid, andi' binè. Iyâ, lako andi' binè. Andi' binè ta' alako, andi' ana' ta' alako. Usaha. Usaha napa bhâi? Usaha napa bhâi? Dhâddhi tokang ojek, tokang ojek. Santrè nèka lo' berrâ' bân nèka. Juwâl satè, dhâghâng, anu, kabbhi, ya, ta' arapa. Laghi' dhâddhi ustad pan maghrib umpamana, ta' masalah. Karena mereka ka'dinto lo' onèng prinsip odi' jârèya, usaha bentuk penghambaan, ngajhâr bentuk penghambaan, ibadah bentuk penghambaan. Sè penting dhâddhi jhâlân ridhona Allah. Iyâ, binèna ajhâri kèya dâ' iyâ. Wah, binèna bân lakèna ta' ollè, padahal marè usaha ghi' dem-ghârendem, tokar rajâ. Ah, ngoca' sè binè, "Ta' cokop, Ka', èpakanè cinta, Ka', ta' kennyang." Adâ'-adâ' eng asalkan bersamamu. Jangankan ujung dunia, ujung awak konco'en perrèng, waduh, ta' ana. Mon lapar kaya jârèya. Ya, maksudnya usaha, kita usaha.